Wangalizi watukufu, kayao mdungao harumwa ye Visite Male. Ngaridjo sana mbapvi rimwoneseni mbapvi ye présentation ikayao ifanyiwa no wananyasi madhwamana wahe Aulad El Barakani, ikayao wandro na ulekeza na o shiwandza shahe Aulad El Barakani, yahusu o mkontsi wa siku ya leo wa bwana directeur Miftah Athumani. Kayao leo tarehi 6 yaho mwezi wa juillet, ndo mkontsi wa Miftah Athumani. Ima ho ngaritsunga ritsumonesane mbapvi heli kayao ziri zinu zalamishiwa ni madhwamana jimla ikao ngwao pvanu watrendelwa ni mze wahatru notable Djibaba. Kayao zirengwa zinu, mashallah, mashallah, zirengwa ndro, zirengwa mme, ngwanu djibiwa swafi heli zirengwa zinu zikao ndeza fanyishiha. Tsanga tutsingila mbapvi rimoneseni ujimlifu wahe zirengwa wizo, tsingile buhari, mwone présentation wiyo. Kana mashallah, mashallah, Mngu nawazidie, ba zirengwa zirengwa ndro, unao, ngapvo déjà pvo, ngapvo uwayi wahe wandru wadzima, ngapvo uwayi wahe wazee, ngapvo wandru wadzima, ngapvo wazee, ngapvo wadunga, ngapvo wanamdji, ulewa. Sha ima ho ngaritsungo monesani mbapvi, mbapvi. Ala, ziri zihalwa kama laada. Ala, mndru hokao wazee wo ukantsi, wapvauso le trengwe. Voilà, wamonao, mndru wazee tsena wadjo kantsi tsena, ngapvo wazee, ngapvo wababa, ngapvo, ngamwelewao ndo ze habari. Mashallah, mashallah, Mngu natukuze wandru kayao ndo wafanyao ze ndjema.